Ka seiñ All Hynñiewtrep People United Front, AHPUF, ynne da lai booh ujor ko ha yung krehkaam u DC ka West Jaintia Hills District yow pyrchah yei thmu wow pynkhleh biang ya ka lucky draw ka Chiyung Multipurpose Society, heiwa ya kani ka ujor da pdiang da ka Additional Deputy Commissioner. Ka All Hynñiewtrep People United Front ha ka ujor da ong ko wa ya ka first prize kani ka lucky draw toh kawa da dep pynkhleh ha ka 28 tarik u Naikhyndai 2024, heiwa da pynbna wa da pam da u number 316592. Kamtæ ki phaw hajar ngut da noh lut ki ya ki ticket yong ki neidaw wa da pynbna ya u number wa pam. Da ong leh wa hei step ka 29 tarik u Naikhyndai 2024, ka Chiyung Multipurpose Society da pynbna kawa da em i chah leh thok yei pynkhleh ya ka first prize, heiwa da ong kiwa da em i khadait dei lymeiñ, wei kawa da sih dur wei ym yoh yahap de wow ong wa toh ka ticket kawa dang thymme. Hei pynche won ki dkhot ka Chiyung Multipurpose ha kiwa thoh khubor da ong won kiwa da murieh ya ka ticket ha sla kjat, iwa da phær yeiwa ong nyngkong kiwa da em i dak chah dait lymeiñ, iwa mut deiwa murieh hapoh ktien. Ka seiñ da ong ka leh wa ka Chiyung Multipurpose Society da pynbna ka wow pynkhleh biang ya ka first prize ka lucky draw. Hajrong ini ka seiñ da dep ka wow lai booh dei thoh ha ka 7 tarik uni u bnai ha Jowai Police Station, hajrong ini i kynrum kynram i pynkhleh ya kani ka lucky draw. Chooh chooh da pyntip wa neiliang ka All Hynñiewtrep People United Front da dep ki wow lai yachem wa ki dkhot ka Chiyung Multipurpose Society ha ka 10 tarik uni u bnai, heiwa da kyrpad ya ki wow print biang ya ki ticket wei wow sam biang cha kitu kiwa da dep thied ticket, deiwa phah ya ki paidbah wow wan pynuiñ biang yow chim da kiwa thymme, kamjooh ya kitu kiwa da dep noh ya ki ticket, deiwa booh dei por wei wow pynkhleh biang. Ka All Hynñiewtrep People United Front da ong ko wa ki dkhot ka Chiyung ym pdiang ki yeini wa da e buit ki kam ka seiñ, wei da ong bait ki Chiyung wow pynkhleh biang khlem da print biang ya ki ticket. Ka seiñ da dawa ko wa lada ym ye wow print biang ya ki ticket toh wow e lad wow pynlai da ka yung krehkaam u DC, wow leh yeiwa emkaam ne wow e ya ka first prize cha ki yung wa ri khonswet. Kamtæ hajrong kini ki yurim ka All Hynñiewtrep People United Front da ong ko wa pyrchah ko yeini i thmu wow pynkhleh biang ya ka first prize, lada ym ye wow e ticket biang cha kitu kiwa da noh ya ki ticket.